Coba Om. Nah ya, ini yang sebelah kiri lur tuh. Double joint sebelah kiri tuh. Kita memakai triple five asli Jepang tapi lur. Ini saya beli di harga 250.000. Ini kebetulan ada dulur dari komunitas ikut praktek, ngoprek pengen bareng. Nah, ngoprek bareng, jadi pengen belajar cara ganti ball joint sendiri yang bagian bawah. Itu murnya dicopot dulu aja Om, mur ball joint-nya itu yang baru. Nah, dilepas dulu. Salah terus, pokoknya apa-apa. Salah terus. Namanya belajar, namanya belajar nggak apa-apa salah. Tapi sebelum dipasang ini saya minta dicopot dulu nih. Ininya nih. Nah. Saya ganti karet. Nah, ini karet. Karet stud bari lur, sekarang kita ganti nih. Udah Pak tuh. Koyong ini. Ya. Nih karetnya. Nih. Ada bosnya di tengah. Kita masukkan gini. Nah ini bener, ini masangnya bener lur, ringnya lur, madepe ke sana dia, jadi cekungnya madepe lawan arah. Ini bener, lanjut kita pasang. Oke, kita pasang yang panjang. Bautnya beda Om, ini yang panjang. Yang panjang itu biasanya di belakang dia, karena nanti ketemunya ini. Nah ini dari teman-teman komunitas lur. Ownernya. Nah ini kebetulan nih ownernya datang lur. Ngontrol langsung ini pengerjaannya. Nih kita pasang sekalian dari karet stabilizer. Nah ini jangan lupa kerjaan kebalik, selalu diingetin cekungnya menghadap ke arah luar. Oke, lanjut pasang ring pairnya, terakhir pasang mur. Tapi kalau udah ganti tuh udah tenang ya, nggak kepikiran. Soalnya ban standar pakai soalnya, jangan pakai ban. Kalau ban standar yang gini 14 sama dia. Kuncinya 22 lur, ukurannya lur. Jadi 22. Alhamdulillah pengerjaan selesai dan hasil sudah maksimal lur. Nah ini ini tim Wani perih. Jadi pada pengen ngoprek bareng. Alhamdulillah. Jadi bagi ilmu. Join dan lahir. Berkah PIPP. Amin. Berkah juga buat perdana motor ya Om.